pintura po ng sidecar. Expert pintor. Yung gusto po magpapintura dyan. Expert nating pintura. Another alignment sa ating customer. Pinay, simampu mo lang, pre. Ay, nagkapo Manila. Oh, lastik yun. Talagang nyabol, ha? Sabi mo ano? Oh, sabi nila, anong oras pa darating? Ah, puros dalabaga. 31 lang nung. 31 lang ti lapad na. Ay, nakakabit. Kita yung resibo yun. Ay, si Boy, kita yan. Wala na? Ay, si Boy. Pero tamok 34. 31 lang. Tatuan? 34 din naglapad. Lapad daw na yan yun. Tamok ko na nga natin eh. Lapad daw na yun ha. No, 32 ko ba? Nay, tunay lang kanit. Alos, Paano ita? nung ganun tunay kuan. Ibaga mong ganito yung sidecaran. Ito yung dalig, 34-atan. Palikpik na pa eh. Awanan. Naglapad doon. 31 gaya. Yun. Okay lang. Bali 32. 31 Junag. Bali 32 ata. Gala na uwar na. Anong galat yung glapad. Slamat ko na. Slalugan na. Sa political thing mo, kurang ka. Talaga kurang nga sa puro kalding. Sa story dos. May sakit si Corridors. Parang tumapay pre. Sa papay. Tapos na. Tumatik. Alam nga. Ikaw pa. Sika. Mala no. Danti mga alakpikin yam. Ay, expert namin pintor. Baka gusto yung magpapinturo ng sidecar, oh.